Is mise Eilidh agus 's ann às an Eilean Sgitheanach a tha mi. An dàn a tha a' còrdadh riumsa gu mòr, 's e Thig Trì Nithean gun Iarraidh le Nighean Fhir na Rèilig. Thogadh mi ann an teaghlach a bha làn Ghàidhlig agus làn dhaoine a bha gu math measail air bàrdachd agus dàin agus gu h-àraid òrain. Tha mi fhìn air sin a leantainn chun an latha an-diugh. 'S mar sheinneadair tha bàrdachd agus òrain aig cridhe gach rud a nì mi. Tha mi a' smaoineachadh chan eil dad nas fheàrr ann na pìos bàrdachd a tha air a chur ri chèile gu snog agus gu snasail 's gu sgiobalta. Nighean Fhir na Rèilig, tha coltach gur e tè uasal a bh' innte. Chan eil cus a bharrachd fiosrachaidh againn air cò i, chan eil an t-òran buileach gun urra ach chan eil ainm ceart againn air a son. An trioblaid eile gu bheil dà rèilig ann, aon faisg air Inbhir Nis is aon ann an Siorrachd Rois an Iar, 's mar sin chan eil sinn fiù 's buileach cinnteach cò an t-àite às an tàinig e. 'S e gaol cuspair an dàn a tha seo, ach tha seòrsa dà phàirt ann, tha pàirtean ann far a bheil i a' bruidhinn air mar a tha i ann an trom ghaol leis an fhear a tha seo agus ga mholadh, ach tha esan air falbh còmhla ri tè eile, agus mar as trice ann an òrain a leithid agus òrain bhon àm seo, tha na boireannaich dìreach a' gabhail ris, ach 's e an rud a th' ann gu bheil fios aice-se gu bheil luach aice fhèin agus nach fheum i a bhith ag atharrachadh a dòigh-giùlain no dad sam bith airson balach nach eil airidh air. Tha mi a' smaointinn gu bheil na teachdaireachdan a tha sinn a' faicinn anns an òran a tha seo fhathast gu math cudromach agus gu math iomchaidh anns an latha an-diugh, fhios agad gum bu chòir dhut luach a chur annad fhèin agus a bhith ag ràdh, fhios agad, cùm do mhisneachd agus na leig le duine sam bith a bhith gad chur dheth oir tha thusa sgoinneil agus bidh cuideigin airidh ort. Thig trì nithean gun iarraidh le Nighean Fhir na Rèilig. Thig trì nithean gun iarraidh, an t-eagal, an t-aodach 's an gaol. 'S gur beag a' chùis mhaslaidh ged ghlacadh leotha mise air a h-aon. 'S a liuthad bean-uasal a thuaradh sa chiontan ro mhìth, a thug a gaol fuadain air ro bheagan duaise gu chionn. Air a dhìreas am bealach, beir soraidh do ghleannan mo thuath, is inns dom leannan gur maireann mo ghaol 's gur buan. Fear eile cha ghabh mi 's chan fhuiling mi idir a luaidh, gus an dìon thu dhaoil m' àicheadh, cha chreid mi o chàch gur fuath. Ach nam faicinn thu tighinn is fios dhomh gur tusa bhiodh ann, gun èireadh mo chridhe mar aiteal na grèin' thar nam beann, 's gun tugainn mo bhriathar gach gaosaid tha lìon nam cheann, gum fàsadh iad buidhe mar dhìthean am bruaich nan allt. Ach mur tig thu fhèin tuilleadh gur aithne dhomh mhalairt a th' ann, nach eil mi cho beartach ri cailin an achaidh dhut thall. Cha tugainn mo mhisneachd, mo ghliocas is grinneas mo làimh air buaile chrò balach is cailin gun iùil nan ceann. Son leughadh den dàn seo ann am Beurla agus Gàidhlig, faicibh www.bbc.co.uk/Alba.